Ka ngakchiat lio ah hin khamhnak co hi ka rak duh tuk i atu cu a kan thih tak cang i kan khua ah kanmah he tlongleng ṭi kan si. Kan hnulei ah khan a kan thih tak i cu kan hawipa ka rak ti tawnmi cu Jesuh nih khamhnak a lakin aw Jesuh nih a kan khamhnak hi nihin bak ah na co ko lai tiah ka ti hna sehlaw cu na co khawh nakhnga ding caah Jesuh bantukin cross ah khenh na si lai ka ti hna sehlaw ka duh hnga tiah ka rak ti. Khamhnak ka rak theih lan khi kan tleirawl lio ah ka timi cu Pathian nih khamhnak atu bak ah kan pek na ta bak si ti khamhnak ka hmuh khawh nakhnga ding ca hin cross ah khenh na hau ka ti hna selaw ka duh ee tiah ka ti. Cutluk cun khamhnak hmuh hi ka rak duh. Sinain kan ngakchiat lio ah hin khamhnak thawngṭha chim hi zeitik hmanh ah kan rak thei bal lo. Ka pa hi pastor a si. Ka pa hi pastor si i pastor a ṭuan chung vialte biatak loin Pathian rian ṭuanmi si. A piangthar lomi si. A zawt i a zen hnu ah inn ah keimah nih tette ka khaan i thawngṭha ka chimhnak in a piangtharmi si ka pa hi. Hakha peng hrawng mi a peng hrawng ah cun na duh zong duh lo zong ah ka pa cu paza si. Na al zong ah amah le chan ah cun paza si, biachim zong zeizong zeizong ah rak bochanmi zong si fawn. Sinain zeidah rak bau tiah cun khamhnak a rak nganh. Khamhnak he lawng a rak fiang bak lo. A thih lai a dam lo hrawng hrang le bong hi cu thih hi a rak ṭih ngaingai. Pathian bia ka vun chimh hnu cun a mitthli bak hi kurkur bak a nai thlak. Hi bantuk bia ka thei bal lo ee. Pastor chan chung tuan zong ah hin pianthar lo khawh si ti hi na fiang ko lo mei? Lailei pastor cu chim tuah hlah. America pastor mirang khat lak piangthar lo an tampi. Pastor tuan paoh hin pianthar si lo. Upat paoh hin pianthar si lo. Deacon tuan paoh hin pianthar si lo. Thawhlawm kholh paoh hin pianthar si lo. Kuak ngol paoh hi pianthar si lo. Zudin lo paoh pianthar si lo. Pianthar cu Jesuh chung bak ah hmunhma lak i a thlarau le kan thlarau an i ton ka pianthar cu si. Na thlarau le Jesuh thlarau an i tong in lawmhnak le fiannak tette an khang maw? Na theithiam maw? Thlarau he bia nan i ruah bal maw? Thlarau nih an si ca maw? Zu in na kal hnik tikah thlarau nih an kham maw? Bia ṭhalo na chim hnik tikah thlarau nih an ca maw? Mi cung i bia ṭhalo na chim tikah situ thlarau na ngei maw? Cucu pei kan thlarau le Pathian thlarau an i ton tikah tette an khang a timi cu si cu. Pianthar a laklawh tuknak cu vawlei ah cun pianthar cu hna hnok ngai. Vawlei ah cun pianthar cu hna hnok. Situ kan ngei lengmang. Mi kan tei hna zongah kan teimi hna teinak nakin kan ṭin hnu ah kanmah tu kha kan ngan a fak deuh. Voikhat cu Kalaram ah Bible siang kan kai lio ah Kachin pa le Lai pa na vel ni. Kachin pa cu anih cu Mirang holh thiam i Bible siang a rak kaimi si. Mino si, kum 20 fai hrawng si, vawlei a lam ah hin a pum hi tha lawng tein a khatmi si ca vawlei a vun lam ah hin khattelei a pet ti awk si. Vawlei ah hin bawlung peh bak a pet ni zing fate exercise a tuah ni cu zeihmanh tuah lo na exercise tuah mi a pum hi tha khat dih mi paral tha ngaingai Kachin pa um. Laitlang lei in thawngtha chim pa mi a si. Siang rak kai ve. Ani zong a tlanval lio ah a ral tha bak mi ai vel tikah hohmanh nih an tei lo mi pa um. Evangelist mi piangthar. A kum cu kum 40 leng si nain kum 40 leng ah cun zei a tha cu ṭum hlah kaw a ral ṭhat kel ning khan a ral ṭha a piangthar ko nain mi puar ṭhing kan ti cu mino zong ṭih hlei lo. Bia cu an vun i ale paṭhawng veve ral ṭha ve cu sinak kaw an vun i zonh ciammam cu kei nih pakhat kha a ta in kai ku he ta ka dawh bawh te dawh khin a ka dawh te khin khat pakhat kha an vun tlaih ve vanṭhat ah kan aw au khan an vun kan zuan hnawh i an i tongh deuh hlan ah khan an vun kan bawmh i kan tlaih khawh hna. Kachin pa nih a timi cu ka thah bak lai tiah ka timi si ceh cheu ai lak i Atu bak ah khan ka thah lai tiah a ti. Pakhat pa evangelist pa nih cun a ral ṭha tuk ve mi ti si kaw thingtan zong tih lo a ral ṭha taktak mi si. A tlanval lio ah a rak pianthar hlan ah ai vel tuk mi si tikah a velh thiamnak cu tlau hlei fom hlah kaw a ngamh tuk. Ai maw ka nu Pathian a ṭha tuk i kan tawng lo tein an i ṭhen i a zan cu Kachin pa mino piangthar lo pa cu a kalnak kip ah nan ka tlaih bak si ka tlai hlah lo ma kha ka thah lai ka tim pei si cu a kalnak kip ah ai fak e chim za nan piangthar pa cu inn cung a kai i zanriah zong ei kho lo i zan khuadei a mit hi arti ngo si lakin zan khuadei a ṭap. Kachin pa na kut pa zong na tong lo. A tlanval lio i ahohmanh an thluk lomi pa vel ai timmi kha thlarau nih a den ciammam i inn cungah zan khuadei a ṭap i thaizing khuadei cu a mit hi arti pum ngaw si a sen dih. A thaizing zong siang kai ngam lo, rawl zong pakhat hmanh ei lo. Ho nih dah sik? Ho nih dah sik? Thlarau nih pei a sik cu. Thlarau nih mi lakah chuahter ngam lo. Thlarau nih a cawnpiak tik a celh bak lo i zarhkhat chung sianginn kai loin a um i ṭah he khua sa. Bawipa ziah na mithiang ka si ṭang cung cross ah thi cangmi hi zeiruang ah dah na bia phuangtu na hman cangmi pa hi ka kut kai tum ṭhan i velh kai timh ṭhan ti kha thlarau nih a fianter ciammam i Kachin pa nih kut par a tawng lo nain a ngan a fah ning hi khuaruahhar a si. Pianthar cu hna hnok ngai. Pianthar hna hnawh ngainak cu situ kan ngei. Mi an lung kan fahter sual hna si ahcun kan lung fahtermi hna fahnak nakin thlarau nih kan ihnak cung a kan sikmi hi a fak deuh. Mi nih an kan ti tu ahhin thlarau nih a kan hnemh i kannih caah cun lawmhnak a tam deuh. Hallelujah. Hallelujah. Cucu pei kan pianthar tikah kan thlarau le Khrih thlarau an i tong i tette an khang a timi cu a si cu. Na chungah Khrih thlarau na ngei in tette an khang ve maw ti hi hal kan duhmi si.